Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Salam sehat bagi semua sahabat Pinbe Herbal yang berbahagia. Semoga dimudahkan rezekinya. Di kali ini saya ingin berbagi ilmu tentang obat batuk dengan menggunakan belimbing wuluh. Ikuti caranya, mudah membuatnya. Namun sebelumnya jangan lupa subscribe, like, dan komentarnya, dan aktifkan tombol notifikasinya agar tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya. Yang harus disiapkan kita adalah bunga belimbing wuluh, gula batu, juga madu, dan jangan lupa air panas. Agar terlihat hasilnya, untuk membuat ramuan herbal untuk batuk ini kita harus butuh rutin membuat ramuan herbal ini sampai kelihatan hasilnya. Jadi butuh rutin, ditambah aturannya jangan berlebihan. Satu hari cukup dibuat 2 kali dalam sehari. Lalu campurkan dengan air panas. Boleh direbus, boleh menggunakan air panas. Juga jangan lupa hindari makanan dan minuman yang dingin. Banyak makan di saat malam hari. Juga hindari makanan-makanan yang digoreng atau asap rokok, kopi, coklat, olahan susu, juga makanan seafood seperti udang dan lain sebagainya. Dan inilah hasil perasan bunga dari belimbing wuluh. Warnanya agak kemerah-merahan. Rasanya seperti sirup. Pengalaman saya sembuh menggunakan obat batuk herbal bunga belimbing wuluh ini. Diminum hangat-hangat ya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, dan komentarnya. Juga aktifkan tombol notifikasinya agar tidak ketinggalan video-video terbaru dari channel Pinbe Herbal. Semoga sembuh dan bisa beraktivitas kembali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.